Makosana dzulo lijande kunachema osati masewera ulendo uja wapita mothalika kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe nde magayi aku State House anapezeka zonena kuti media team yawo kumeneko apangano zilinganizo basi ndikuperekano ma highlights ma high moments amwene nyengo zimene zinali zotentha kwambiri mulendo umenewo wapita mothalika kuchoka ku Blantyre kufika mu Lilongwe. Tonele limodzi ifisi inatiphonya timene zoti anayankhulakonso tonele limodzi tima highlights timene tikena kuti pitiriza kungokambapo ziwiri zitatu basi tu ma weekend amenewo. Boma taitenga. Kwajiro masapota anga. Ebodesyo kwambiri. Chabwino mene tamvera pamenepo akuti tu ndithokoze masapota anga nonse. Boma tinatenga tili. Tinatenga tinawina boma nde ndithokoze masapota anga nonse pondivotera. Ayi umunthu nde umene oka amati ubuntu magayi amene muli ku South Africa mukuziwa zimenezo chizulu chimenecho atika mazula ati ubuntu umenewo ndipoto amene mumavela nyimbo za chinyamata akuti hip hop rap nde mumavela oyimba wina wake amene amatchedwa kuti no MT wa ku South Africa kumeneko. MT anayimba nyimbo ina yake yomwe title yake amati thank you zikomo kwambiri ndi ankakamba mmene momwe kunena kuti no ubuntu ngumuntu ngabantu kunena kuti no munthutu ndi munthu kudzera mwa anthu anzake. Munthu amakhala munthu chifukwa cha anthu anzake. Inkafika sopokoma kwambiri chinayi chaka cha 2017 chimenecho inkafika pokoma zati ndiabulela buti ndiabulela sisi ndiabulela mama ndiabulela tata makamatutu ndikuthokoza kwambiri mchimwene wanga ndikuthokoza kwambiri mchemwali wanga ndinothokoza kwambiri amama ndinothokoza kwambiri ababa. Amathokozatu pa zabwino zonse zomwe akhala kumuchitira kumuonetsera chikondi mwayiona sapoti yonse mwakhala akumpatsa ndi zimene zikuchitikano apapano tsopano pita muthalika kuonetsano mzimu omwewo wa umunthu chifukwa tu ubuntu woto nde kuti ndi chizula chimenecho chizulu kubwera nde kuti no kuno ku Malawi kungoti no umunthu mukhoza kumvaso mawu akufanana nanga sitonse timakhala nde kuti tili mu the same amati class of language the same family of language banja limodzi la zilankhulo lomwe limatchedwa kuti no Bantu languages Bantu speaking people ndi zimene zikuchitika pano kuona kuti pita muthalika akuthokoza zikomo kwambiri chifukwa cha support imene mwakhala mukundipatsa. Boma tinapeza kuti no yayi talitenga lili m'manja mwathu komano tinalitenga chifukwa cha support yanu zikomo kwambiri ndithudi and support ija kumachita kuoneka kuti no ikupitirirabe. Ufazi mene zinachitikira dzulo eti sizinalengezedwa tapita muthalika khala kunyamuka kumapita chani sizinalengezedwe mochita kuti bwanji tinali busy ku court ndi za chimwendo banda checking kodi kuchitika zotani nkuzangopezeko zonetu madzulo madzulo munthu yanangonyamuka basi usayankhulanso chani koma nde kuti no amairo khala ngati tulachitolengeza ngati anayimba chenganga nde kuti no mamedzi kuti pita muthalika akhala akuti anakudutsa mbalimbali mwansewu motiye nimoni ndi anthu amathamanga mmenemo kumamuweva chani kumaona kuti no anthu zinangowasangalatsa basi and then even ukafika no ku State House kuja kumene koko nde fans ya DP inakonzeka ndi trend kunali kupendedwa blue kumene kujaku anthu kusangalala kukamulandira kumeneko plus iso nde kuti amakalo anu mu nyumba yayikulu ija I think ngati munapanga check I don't know mwina kupanga edit mwina kakhoza kupanga fade tikamapanga edit video koma nde kuti no ejeneja imaonesa ka logo kena kake
ya video ije ya ku State House imaonetsa kalogo kena kake kachizindikiro ka State House komwe kamaonetsa no nyumba ija State House imene imaonekera anakapanga design motero anayitha kwambiri saname ndeti kamaoneka kameko konse zone rino izi zinthu zochokera ku State House ndeto modzivezeko zoti mukumadabora video ikuonetsa kuti choko State House komano kumene munthu amakhala siku State House siku kamuzi palace ya amakhala kuntunthama State House siku balance ya mona I think zizikhala zikuma balance choncho mungathe kuona kuti no zinalibe kanali ka high moments indeed yet kuti no munthu ujano finally watenga nyumba ija wayamba kukhala kumene kuja kuno sopano ndo kumene azigwirira ntchito yake basi kupumula alendo nanga ntunthama ijaro ndione noti be inde ili ndi marooms singalepere maroom ama alendo komano sizimakhalabe noti maroom ake ngakhale ngati menali ili ku nyumba iyi yayikulu kubabwera ma president ochoka m'mayiko osiyana-siyana afuna adzayendere mwina president kunoko azikagona kumene kuchako bwanji kuti nyumba ya boma ndi ayi ndi imodzi mwa nyumba za boma nyumba yayikulu iluku ndi bwanji sinapite kumeneko ndero anthu anapanga zonena kuti fadzatigonetse kukanyumba kakang'ono isecho nyumba yayikulu atilandira kumawawa mwa ulemu nyumba yayikulu ya boma ilipo komano nde kuti nakatigonetsano ku nyumba kamwe akatigonetsa nyumba yayikulu ndebola sote kanangopita sote kujeni ku hotel ina yake mwina bwezi akatisamalira usiyana ndi mazinu ngati zimenezozo koma apa zikhabe zikumapeka ulemu komalemerera ngati meti mafoto kuzadzulo kuti no izi zikhozokhala zomalemerera ndithudi ndeto ngati pali chomweno chagwira chidwi changa kwambiri ndi akokothokozako nchifake mwaona kuti no ndapanga emphasize kwambiri kumbali yothokoza yokhayo kuno kuti zikomo kwambiri fanya support imene mwakhala kundipatsa support chani kuthokoza kokhako kumeneko komero tanthu zonena kuti ineyo ndinochokera kwa anthu ineyo pamene ndilipa ndi anthu ora amene andipangitsa kuti ndikhale pamene ndilipa kumangobakirabe zomwezi za nyimbo zatimafotokoza MT ja kumaona kuti anthu ndi amene awika pamene popo ndisiningakwiwaleni zikomo kwambiri and now kuthokozako kumakhala lokhe ndikuthokoza fora munandika pa mpando koma mukuona kuti no ndikuthokoza kopitirira kuti no ndikuthokoza mbeni fanya support yomwe mukundipatsa mazozo no ugwira ntchito ina yake ndokhale nopanda support system zimakhala zovuta zimatengera ndi kuti wewe ukhale ndi great discipline kuti ukafike point kuti ntchito yomwe ukugwirayo uzipitirizabe kuigwira mozipereka ugwira zinthu zikupanga zinthu kugwira ntchito mozipereka koma palibe amene angakhale kopasi nkumakuthokoza palibe amene amakupanga ku support yako koma mukuita kodi mukuyembekezera zonena kuti no ntchito ija uzipitirizabe kuigwira ora mwina ntchito iso ndi njopanda ntchito nanga ndigwira ntchito mwalembera palibe amene palibe naka amene akundipatsa support lo amene akumapitsuka kupanga chiye kumaombera manja ndi muti ntchito njolongosoka ndimona ngati ntchito ndeni ngozi siyaro mona umafoka kwa pamene noli ndi anthu akupatsa support umalimbikira zili ngati no mipira yomwe inkachitika makamaka ma primary school mwina senu ku primary school kwa amene munapita ma primary school kumakhala mpira nditosangoti primary school kokha ngakhale so mamidzi mumachitikati ma tournament tidzikho choncho umona mudzuka sowera ndi mudzu ndi mudzuka manyamuka kasowera ndi mudzi wina ndi kuti no atsikana mudzi umene amapita nawo ndithu ma player achoka apanga support azimayi atsikana mudzi akakhala umene ukapereka support mwayiona chimodzimodzi mu maskulu mujaso ndi kuti tikamapita tikuchoka pa skulu yathu Tsabango Primary School yomwe ili ku Don Bosco tikamachoka ku Tsabango Primary School kupita ukadodana ndi Kang'oma Primary School chakukang'oma uko tukamba tuza Lilongwe opezeko zonena kuti tikupita kumene kujaku ngati anyamata amene tukasewera mpira koma ndi kuti tikupita sojani ndatsikana apa Tsabango Primary School pajapa ku Don Bosco amakhala ndi kulakulane akupezeko zoti akutilondola kumene kuja ukapanga support mpira ukayamba kuseweredwa chomwe chimakoma chinayi chonena kuti atsikana aja amayipatsa moto kuombera manja ukachinya ndi kubereka ukachinya ndi kubereka nyimbo ukachinya ndi ma player akumakhala kusewera mpira osati maselofo zoti atayigonjetsa chani Kang'oma tikabwera kumene kucha ndi kuti titani tawina kugonjetsa kumene kucha kumakhala ndi kuti nkwarosi mwana kwakuti ma player aja zisewera molimbikira aja atsikana aja timanjole timayipatsa moto ukachinya ndi kubereka ukachinya ndi kufazi kunali ndichinye ndiberekedwe ndichinye ndiberekedwe ndi pasino game ijapezeko kuti no
takachinya ndi game tawina chimodzimodzinso imeneyi imakhala ngati support system apaso nde kuti no support ija ndiyofunikira kwambiri faka kono zikomo kwambiri facha support yomwe mukundipatsa fa imeneyo ndimene idzi ndipanga motivate kuti ndidziko nde ndikugwira ntchito imene naso akupita kumaona kuti ndikulimbikira nde ndiyipitiriza mayiona nde mwinaso tingaphunzira kosoka value kena kaye koma thokoza ndithudi kuthokoza azikazi athu makomomo ndi ma support system ameneyo kuthokoza azimuna athu amene amakhala kukatisakira tathokoze ana athu pokhala pakhomo pamenepo pakhomo popanda kuti palibe ana zani lifeless amakhale pamenepopo kumane otino ndifo thokoza kwambiri faja ma support onse mayiona even so ifeyo timathokoza panopa kaya ndi kumalawi trends just intake tumakhala kumathokoza kwamene athu kunena kuti mukamakhala pamenepo ndere mmakhala mutipangaso support mayiona ndikantema kothokoza I think tiyentika limbikitse kuti kakule pakati pathu kumayamikirana pamene no zabwino zikuchitika masapota amene tikupatsana akuti